本日の東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は1号車から10号車が早手号、八戸行き、11号車から16号車までが小町号、秋田行きです。次は古川に停まります。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際はデッキをご利用ください。Ladies and gentlemen, welcome on board the Komachi Super Express. This is a Hayate Super Express bound for Hachinohe, combined with a Komachi Super Express bound for Akita. Stops will be made at Furukawa, Kurikoma Kogen, Ichinoseki, Yususawa Estashi, Kipakami, Shinhayamaki, Morioka, Iwate Munakunai, Minohe, and Hachinohe. After Morioka, the Komachi Super Express will stop at Kagawako, Hakomodake, Omagari, and Akita. Cars 1 through 10 go to Hachinohe, and cars 11 through 16 go to Akita. Passengers without seat reservations should board cars marked as non-reserved. All seats on the Komachi Super Express are reserved. Signs at the car entrances show which cars are non-reserved and whether smoking is permitted. Telephones are available in cars 2, 4, 6, 8, 10, 13 and 15. If you use a mobile phone, please go to the end section near the door. The conductor's rooms are in cars 9 and 11. We wish you a pleasant journey. おはようございます。今日も新幹線ご利用くださいましてありがとうございます。早手小町71号八戸秋田行きです。前の11号車から16号車まで早手停車しまして小町号秋田行きです。後ろの1号車から10号車まで早手号八戸行きです。早手号の10時は1号車から7号車です。小町号は11号車から16号車まで電車座席指定車です。次は古川です。6時50分に着きます。古川号7時1ノ関7時12分、水沢江差し7時22分、北上7時32分、新花巻7時40分、盛岡7時53分、小町号は盛岡から先に金沢号8時32分、幕の館8時40分、大間町8時55分、終電秋田には9時34分に着きます。早くの電車
まもなく古川陸空ポートにはお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお近づきください。古川の次は栗駒高原に停まります。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Furukawa. The stop after Furukawa will be Furikoma Kogo.